All Assam Students Union mati AASU chepatirpi mai tumpen chepatirpi ponsi nini apharman volleyball kepathu pinipen kechengpon. Arkoi niphai sirkep ar nikarbiang no rong sopi dipu Go Boys High Secondary School along pathua klam along AASU chepatirpi mai tumpen chepatirpi ponsi Nasil Hussain Memorial World Cup Volleyball kepathu kechengpon po. Jaiming ateng pen AASU alamain through ponsi puthot AASU along keklem karlik tang atumaphan chikimo padopo. All Assam Students Union AASU Youth Student Leader Nasil Hussain Memorial Inter-District Gold Cup Volleyball Tournament kangpuame Goboy High Secondary School along pathua klam along alohi man peng kachitangdun AASU Chief Advisor Dr. Samuel Patasarcia lapen AASU TDP amaipu utpal Sharma AASU Kongchunbang Surjan Hanse Abarim India World Cup Captain Abhijit Bhattacharya Lapen Karbi Anglong Student Association Amaipu Samson Teron Amparta AASU along ke claim ke theki dingatom chitang dunsi volleyball tournament Assam angkang along Kadokawe district in Koira near Cape and Chepatipon. Nikan bang son tak taksi pineng tamim itu All Assam Students Union Nasir Hussain Memorial Gold Cup Inter District Asupen anikan bang tapi pon bong lapen pineng sitame nitum dak niliphan General Secretary in charge ng PDP Asu Central Committee itu nitum panisi pilopoho atawarang tho pilo je karbiang long bino laso khela ba laso khela pini dak dipolong kibi ke opon nitum kapori joine gali lage karbiang long arar lapenge dipu arar joine si pini laso program sitame asai sitame itum pilopoho kechengpon long lapenon ke bang ji aningkan ans sitame kapre long adim sitame kibi pon jilong sitame lapen Assam angkang pi kaddo kabe hurjume tanangji lapen laso khela piposi volleyball tournament kibinang kok ma pulotang de itum karbiang long thekpon long je aphange volleyball players tum topic sitame no itum thekpon long je dak volleyball mate sport na thu players atu kewang kompik kopi pon ma pulotang te nitum pini arni mobile kiot mobile ghonta nitum ke pilopo sport dak si pathu sitame itum filong pathu te itum filong ke pathu theke itum okpran phana ke heno kasi itum okpran ko song sime ko itum okpran jong si ke chipa menai bode itum filong da bang ji exercise da claim nang ji lapeng itum sport hin sitame okol karbiang long ba dipu chokali itum asam angkang pilap nang India angkang ki chokali international anjong si itum pali dunun bote lai koma phan si keme ba te khai phan helong ria phan lasi laso khela long non ke nang so thormu ke piloma pula dang te sarkar hin pen infrastructure sport infrastructure lapen ke district tin lapen ke arong tinong sidame non itum karbiang long sidame itum thekpon long 26 inter mini stadium thekpon long sidame amen si mini stadium chot sidame mini stadium long pini ke hoda ke pilopo kapre asai si pilopo ronga je si thekpon long sidame itum hadak sport kibi ke nitum thekpon itlong li kopi pon ma pute isi ma mumela la sinon ke bang jilang arni ke karbiang long sidame ong dung obe kimitum sidame ba sumardum sidame mobile long game pathu chot kali dak kepathu filong sidame atum kewang pen kepathu pen anso se atum kapre ariso ijang pan sidame aning keparong pen atum han aning pilopo aning keparong lapeng aning kepathe pen atum sport na atum ate football punon volleyball punon lapen kapre sport sidame atum ko sonsi paprang ponji malasi tum kabori ponang ji lapen la so ateng situm sidame itum asu ke mangela loje okol itum dak rong pathu thek chot kali ba amuka rong pathu thek chot player kali itum international player ba international kali state player sidame yang chemalo te ma phansi keme ma bonte itum long phansi keme la sinon ke bang jilang arni sidame kaddo kabe samangkang pi karbiang long angkang pi aratum ahirzume lapen alang itum alam thela pen alang itum nangki pu ahirzume an alam thian simen deng pon pen ko sok si ke bang jilang arni sidame itum kaching wai pen itum paprang panji malasi itum kachong honglo pen dingji thelo ni kon pharma la bangso pathu ge laso ka pathu ge la ke pini pen penap la pen dak non ke dak nang pina ke leke more than 32 la sinon pe day night match duji la pen dili tuning rilo ang tum la
media through media tuning rikang tung lo jadak di pulong nitum ketu an aras sitame nak kesetu dun pen la so khela long sitame aning che parong pen la pen la tum kang nek kan hi pen je jata nitum karbi ang long sitame nitum aman sitame ke pelo ke paklang dun thek pen nitum karbi ang long arat ka phrek long ripen ke tum sene ok karbi ang long nitum dam lo ki jui chot kali hoda ka muri tum ke chingki me pen hospitality ke me pu lan papuri fansi ni li na tum media through pen si karbi ang long arat la pen di polo di pora fansi sitame tuning ripon lo